Père Céleste, alors que cette journée touche doucement à sa fin, je me présente devant toi avec un cœur rempli de gratitude. La nuit étend son manteau de calme sur la terre, et alors que le silence commence à envahir ma maison, je veux que mes premiers mots s'élèvent vers toi. Je ne veux pas fermer les yeux sans reconnaître ta main qui m'a porté tout au long de cette journée, sans reconnaître ton amour qui m'a soutenu depuis les premières lueurs du matin jusqu'à cet instant précis. Seigneur, je te remercie pour le don de la vie elle-même. Chaque souffle que j'ai pris aujourd'hui, chaque pas que j'ai fait, chaque pensée qui m'a traversé l'esprit, tout cela est le signe de ta miséricorde. Même dans les moments où je ne m'en suis pas rendu compte, même dans les bénédictions que j'ai négligées, tu étais là, veillant, protégeant, soutenant. Ta parole dit dans Lamentations 3, 22, 23, « C'est grâce à l'amour du Seigneur que nous ne sommes pas consumés, car ses compassions ne faiblissent jamais. Elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. » Et ce soir, Seigneur, je témoigne que ce verset est vrai. Ta miséricorde m'a porté tout au long de la journée, et maintenant ta miséricorde m'accueille dans la nuit. Père, merci pour les petites bénédictions cachées, celles que personne n'applaudit, que personne ne voit, mais qui m'ont permis de rester debout. Merci pour la nourriture qui m'a nourri, pour la force de mon corps, pour ma capacité à travailler, à parler, à voir, à écouter, à ressentir. Merci pour les personnes que j'ai rencontrées aujourd'hui, celles qui m'ont fait sourire et même celles qui m'ont mis au défi, car grâce à elles, j'ai vu une nouvelle occasion de grandir dans la patience et l'amour. Seigneur, je te remercie pour ma famille, pour mes amis, pour ceux qui m'accompagnent dans ce voyage qu'est la vie. Et même si aujourd'hui m'a apporté la solitude, la déception ou le silence, je te remercie car je n'ai jamais été vraiment seul. Tu étais à mes côtés. Le psaume 139,7 me rappelle: où irais-je loin de ton esprit? Où fuirais-je loin de ta présence? En vérité, il n'y avait aucun endroit aujourd'hui où tu n'étais pas présent. Dieu notre Père, je te présente chaque détail de cette journée. Les rires et les larmes, les victoires et les difficultés, les mots prononcés et ceux que j'ai gardés pour moi. Rien ne t'est caché. Rien n'est trop insignifiant pour attirer ton attention. Ce soir, je dépose tout cela à tes pieds. Je confesse, Seigneur, qu'il y a eu des moments où je n'ai pas été aussi patient que j'aurais dû l'être, où j'ai laissé l'anxiété prendre le dessus sur la foi, où j'ai porté des fardeaux par mes propres forces, au lieu de te faire confiance. Pardonne-moi, Père, purifie-moi alors que j'entre dans cette nuit. Lave mon âme avec ta paix, afin que je puisse me reposer avec une conscience pure et un esprit renouvelé. Merci, Seigneur, de m'avoir protégé des dangers que je ne voyais même pas. Merci de m'avoir soutenu quand j'étais faible, de m'avoir relevé quand mon cœur était fatigué. Merci d'avoir envoyé des anges pour me garder, d'avoir rempli mon esprit de pensées qui m'ont ramené vers toi. Alors que les ombres du soir s'épaississent, je me souviens que tu es le Dieu qui ne dort jamais. Le psaume 121, 3, 4 dit « Celui qui veille sur toi ne sommeillera point. En effet, celui qui veille sur Israël ne sommeillera ni ne dormira. » Et ainsi, je me repose cette nuit. Non pas parce que je suis fort, mais parce que je suis soutenu par celui qui ne ferme jamais les yeux. Seigneur Jésus, je te remercie de m'avoir accompagné tout au long des moments ordinaires de cette journée, pour les moments où j'ai murmuré une prière et senti ta présence, pour les moments où je n'étais pas conscient, mais où tu étais toujours là, me guidant, me réconfortant, me protégeant. Tu es le même Jésus qui a calmé la tempête, qui a touché les malades, qui a béni les enfants. Et ce soir, tu es toujours le même, fidèle, proche, compatissant. Père céleste, j'entre dans cette nuit les mains ouvertes, prête à tout remettre entre les tiennes. Les fardeaux que j'ai portés, les soucis que je n'ai pas pu résoudre, les questions qui restent sans réponse, je les dépose à tes pieds. Je ne veux pas aller me coucher en m'accrochant à mes peurs ou en repensant à mes déceptions. Je veux terminer cette journée dans l'abandon,
car c'est dans l'abandon que commence le vrai repos. Je te remercie, Seigneur, même pour les épreuves d'aujourd'hui, pour chaque difficulté qui m'a appris à compter davantage sur toi, pour chaque larme qui a adouci mon cœur, pour chaque défi qui m'a rappelé que je ne contrôle pas tout, mais que toi, tu contrôles tout. Et parce que tu contrôles tout, je peux me reposer en paix. En repensant aux heures qui se sont écoulées, je vois une tapisserie de ta grâce. Le matin, avec ses nouveaux départs. L'après-midi, avec son lot de travail. Le soir, avec sa douce conclusion. À travers tout cela, ta présence était le fil invisible qui tissait chaque instant. Dieu, je te remercie pour l'espoir. Même si aujourd'hui a été difficile, demain est un nouveau jour dans ta miséricorde. Je te remercie pour le pardon. Même si j'ai échoué, ta grâce est plus grande. Je te remercie pour l'amour. Même lorsque j'ai douté de moi-même, ton amour n'a jamais faibli. Ce soir, je me tiens à la porte du repos et je l'ouvre grand pour toi. Je n'invite pas le sommeil en premier. Je t'invite en premier, Seigneur. Entre dans cette nuit. Remplis ces heures tranquilles de ta paix. Que ma dernière pensée avant de fermer les yeux soit la gratitude et non l'inquiétude. Que mes derniers mots ce soir soient des louanges et non des plaintes. Que mon dernier souffle éveillé soit rempli d'abandon et non de peur. Et alors que je me prépare à recevoir le don du repos, je prie le psaume 4:8 dans mon cœur. Je me coucherai et je dormirai en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. Oui, Seigneur, la paix n'est pas l'absence de bruit ou l'absence de problème. La paix est la certitude que tu es proche. Et ce soir, c'est ma confiance. Merci, Père, pour cette journée. Merci pour son début, son milieu et sa fin. Merci de m'avoir accompagné dans la lumière du soleil et maintenant dans le clair de lune. Merci d'être le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Je remets cette journée entre tes mains en signe de gratitude. Chaque instant, chaque souffle, chaque pas, tout t'appartient. Et maintenant, Seigneur, je t'offre également la nuit. Viens, prends ce moment, ce silence, ce repos et sanctifie-les. Père céleste, le cœur courbé dans la révérence et élevé dans l'action de grâce, je termine cette journée en ta présence. Reçois ma gratitude, accepte mon abandon et prépare-moi au don du repos, car c'est à toi qu'appartiennent le royaume, la puissance et la gloire pour toujours. Amen. Père céleste, alors que la nuit enveloppe mon âme et que le silence m'entoure, je ne veux rien te cacher. La gratitude a ouvert mon cœur, mais maintenant, l'honnêteté doit le remplir. Car je sais que devant toi, rien n'est caché. Tu vois les pensées que j'essaie d'enfouir, les émotions que je prétends ignorer et les péchés que j'excuse parfois chez moi, mais que je condamnerai chez les autres. Ce soir, Seigneur, je ne veux porter aucun masque. Je viens nu dans mon esprit, confessant mes faiblesses, mes échecs, mon cœur obstiné et mon profond besoin de ta miséricorde. Seigneur, je confesse qu'il y a des paroles que je n'aurais pas dû prononcer aujourd'hui. Des paroles qui ont pu blesser, rabaisser ou rejeter le cœur de quelqu'un. Je confesse les pensées qui ont persisté dans mon esprit. Des pensées qui n'étaient pas en accord avec ta sainteté, qu'elles soient nées de la peur, du ressentiment ou de l'impatience. Je confesse les attitudes qui reflétaient l'orgueil, l'arrogance silencieuse de croire que je pouvais tout gérer seul. Pardonne-moi, Père. Ta parole dit dans 1 Jean 1:9, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. » Je m'accroche à cette promesse ce soir, car si tu n'étais pas fidèle, je n'aurais aucun espoir. Mais tu es fidèle, et c'est ma seule confiance. Dieu, je confesse que trop souvent, je vis comme si demain était garanti, et je néglige le caractère sacré d'aujourd'hui. Je gaspille un temps précieux à m'inquiéter au lieu de faire confiance, à parler au lieu d'écouter, à me précipiter au lieu d'attendre. Pardonne-moi les idoles que j'ai construites silencieusement dans mon cœur. L'idole du contrôle, l'idole de ma propre opinion, l'idole des choses dont je pense ne pas pouvoir me passer.
Détruis-les, Seigneur. Remplace-les par la pureté d'un cœur qui s'abandonne entièrement à toi. Père, je reconnais que mon plus grand problème n'est pas le monde qui m'entoure, mais le monde qui est en moi. Je porte en moi des blessures du passé qui me définissent, des peurs de l'avenir qui me paralysent et des insécurités qui murmurent des mensonges à mon âme. Combien de fois aujourd'hui me suis-je comparé aux autres, oubliant que tu m'as créé unique? Combien de fois ai-je mesuré ma valeur à l'aune des normes de ce monde, plutôt qu'à celle de la vérité inébranlable d'être ton enfant? Seigneur, je confesse que je tombe dans des schémas qui se répètent, des disputes à la maison qui semblent toujours revenir aux mêmes mots, des frustrations au travail qui me laissent un sentiment de lourdeur, des déceptions silencieuses que je porte en moi sans jamais les confier pleinement à toi. Mais ce soir, Père, je ne veux pas simplement terminer la journée avec ces cycles qui se répètent. Je veux les confesser, les déposer devant toi et permettre à ton esprit de briser ce qui semble incassable. Ta parole nous dit dans le psaume 51, 17, « Les sacrifices de Dieu sont un esprit brisé, un cœur brisé et contrit. Tu ne le mépriseras pas, ô Dieu. » Me voici donc, Seigneur, brisé mais disposé, contrit mais plein d'espoir, imparfait, mais m'accrochant à celui qui me rend entier. Père, alors que je me confesse, je me souviens aussi des visages de ceux que j'ai pu blesser en chemin, peut-être par des paroles dures prononcées dans un moment d'irritation, peut-être par négligence, alors que j'aurais pu montrer mon amour, mais que j'étais trop fatigué ou trop distrait. Pardonne-moi pour ces moments, Seigneur, et ne te contente pas de me pardonner, guéris les cœurs que j'ai blessés. Que le pardon coule non seulement de toi vers moi, mais aussi à travers moi vers les autres. Je pense aux familles ce soir, Seigneur, aux parents et aux enfants, aux conjoints, aux frères et sœurs. Combien de fois disons-nous des choses que nous aimerions pouvoir retirer? Combien de moments sont perdus à cause d'un silence qui ne vient pas de la paix, mais de l'orgueil? Combien de foyers portent en eux une rancœur inexprimée comme une ombre pesante? Dieu, je confesse l'orgueil et l'égoïsme qui m'ont parfois rendu lent à m'excuser, prompt à me défendre et hésitant à pardonner. Brise cette dureté en moi, Seigneur. Rends-moi assez humble pour dire « j'avais tort ». Rends-moi assez audacieux pour rechercher la réconciliation. Père, je t'apporte non seulement mes erreurs, mais aussi ma dépendance la plus profonde. Sans toi, je ne suis rien. Sans ton esprit, mon cœur se refroidit. Sans ta grâce, je resterai prisonnier de mes habitudes pécheresses. Tu es le souffle dans mes poumons, la lumière dans mes ténèbres, la force dans ma faiblesse. Ce soir, je proclame que j'ai besoin de toi, non pas partiellement, non pas occasionnellement, mais complètement. J'ai besoin de toi dans ma famille, j'ai besoin de toi dans mes pensées, j'ai besoin de toi dans mon travail, dans mon repos, dans mes décisions, dans mes paroles. Chaque recoin de ma vie réclame ton contact. Seigneur Jésus, je me souviens comment Pierre t'a renié 3 fois, et pourtant tu l'as restauré en lui demandant 3 fois, m'aimes-tu? Jean 21, 15, 17. Ce soir, je me sens comme Pierre. Il m'est arrivé de te renier, non pas par des paroles de reniement, mais par des choix qui ne reflétaient pas ton amour. Pourtant, tu es là. Tu me demandes encore, m'aimes-tu? Et mon cœur répond, oui, Seigneur, tu sais que je t'aime. Aide-moi à t'aimer davantage. Je confesse, Seigneur, que parfois j'essaie de me réparer avant de venir à toi, comme si ma fragilité pouvait te faire détourner de moi. Mais ta parole me rappelle dans Romains 5:8, « Mais Dieu prouve son amour envers nous, en ce que, lorsque nous étions encore pécheurs, Christ est mort pour nous. » Tu ne m'as jamais demandé de me purifier avant de m'approcher de toi. Tu m'as demandé de venir tel que je suis, et de laisser ton sang me purifier. Ce soir, Père, je me tiens dans cette vérité. Je me confesse non pas pour rester coupable, mais pour être restauré. Je me repens non pas pour être écrasé, mais pour être relevé. Je m'incline non pas pour être condamné, mais pour être embrassé par ta miséricorde. Car ton pardon n'est pas une théorie, c'est le souffle même qui me donne la vie.
Et donc je prie non seulement pour le pardon, mais aussi pour la transformation. Change mon cœur, Seigneur. Change mes habitudes. Change mon esprit où les mensonges ont pris racine. Change mes habitudes où le péché a laissé des cicatrices. Rends-moi nouveau. Que demain ne soit pas une répétition des échecs d'aujourd'hui, mais le reflet des confessions d'aujourd'hui rachetées par la grâce. Père, je t'apporte également les péchés silencieux, l'amertume que personne ne voit, l'envie que je cache, le manque de pardon que je porte comme un poids secret. Fais briller ta lumière dans ces coins sombres. Rien n'est hors de ta portée. Rien n'est trop petit ou trop grand pour ta miséricorde. Ce soir, Seigneur, j'abandonne les masques. J'abandonne les excuses. J'abandonne les défenses. Je confesse ouvertement, j'ai besoin de toi plus que je ne l'admets. J'ai besoin de toi plus que je ne le veux parfois. J'ai toujours besoin de toi. Et je crois qu'en confessant cela, tu ne fais pas que pardonner, mais tu me restaures également. Dieu notre Père, je demande que ma confession de ce soir devienne une porte vers l'intimité avec toi. Ne laisse rien s'interposer entre nous. Ne laisse aucun péché caché murmurer des mensonges de séparation. Ne laisse aucune culpabilité voler mon repos. Couvre-moi de la justice du Christ, afin que lorsque tu me regardes, tu ne vois pas mes échecs, mais la perfection de ton Fils. Et Seigneur, alors que je prononce ces mots, je prie également pour ceux qui écoutent ce soir, qui se sentent trop éloignés, trop brisés, trop indignes d'être pardonnés. Rappelle-leur que la croix était suffisante. Rappelle-lui qu'aucun péché n'est plus grand que ta grâce. Rappelle-lui que ce soir peut être le début d'un nouveau chapitre, écrit non pas par la honte, mais par la miséricorde. Père, dans cet esprit de confession et de repentance, je sens également ton invitation à une guérison plus profonde. Non seulement pour confesser mes péchés, mais pour te permettre de restaurer les blessures qui ont façonné mon cœur. Pour guérir les endroits où mon âme porte encore du chagrin, de la colère ou des regrets. Et ici, Seigneur, je veux faire une pause et ouvrir davantage mon cœur. Viens et touche ces douleurs inexprimées. Rachète les histoires que je ne comprends toujours pas. Fais jaillir le sens du chagrin et la beauté des cendres. Père céleste, alors que la nuit s'épaissit et que le silence envahit chaque recoin de ma maison, je lève une fois de plus mon cœur vers toi. Après avoir rendu grâce pour les bénédictions de cette journée et confessé mes péchés avec sincérité, je m'approche maintenant de ton trône avec mes supplications. Ce soir, Seigneur, j'ai besoin de ta protection. Pas la protection fragile que peuvent offrir les mains humaines, mais le puissant refuge du Tout-Puissant, où aucun mal ne peut prévaloir et où aucune crainte ne peut subsister. Seigneur, entoure ma maison de ta présence. Place tes anges aux portes, aux fenêtres, et dans tous les espaces où les ombres pourraient tenter de s'infiltrer. Que nul mal ne s'approche de cette demeure, car ta parole déclare dans le psaume 91, 10, 11. Aucun mal ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il donnera à ses anges la mission de te garder dans toutes tes voies. Ce soir, je revendique cette promesse non pas comme une poésie vide de sens, mais comme une vérité vivante. Que ma maison soit une forteresse de paix sous ta protection. Père, je te demande de garder non seulement les murs de cette maison, mais aussi le cœur de ceux qui y vivent. Protège-nous des dangers invisibles, ceux qui attaquent le corps, ceux qui attaquent l'esprit et ceux qui attaquent l'âme. Éloigne les stratagèmes de l'ennemi qui sème la division, la peur ou le découragement. Là où il pourrait y avoir des tensions, qu'il y ait de la douceur. Là où il pourrait y avoir des tentations, qu'il y ait de la force. Là où il pourrait y avoir de la peur, qu'il y ait un amour parfait, car ta parole nous dit que l'amour parfait chasse la peur. 1 Jean 4, 18. Dieu, je prie pour ma famille ce soir. Chaque membre, chaque âme, chaque rêve, chaque lutte, je les remets entre tes mains. Protège les enfants des influences néfastes, garde-les purs de cœur et en sécurité dans leur corps. Protège les parents avec sagesse, patience et résilience. Garde les personnes âgées sous l'ombre de tes ailes. Donne-leur force, réconfort et dignité dans leur journée.
Seigneur, que ta paix nous enveloppe comme une couverture chaude, nous rappelant que nous ne sommes jamais seuls. Père céleste, je te présente également les moments de repos qui vont bientôt arriver. Le sommeil est un acte si simple, et pourtant, c'est l'une des expressions les plus profondes de la confiance. Quand je dors, j'abandonne tout contrôle. Mon corps reste immobile, mon esprit lâche prise et mon cœur ne bat que parce que tu le soutiens. Alors ce soir, je choisis de te faire confiance pour ce repos. Que mon sommeil ne soit pas rempli d'angoisse ou de rêves agités, mais du calme de ton esprit. Le psaume 4:8 déclare « Je me coucherai et je dormirai en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. » Que ce verset prenne vie en moi ce soir. Seigneur Jésus, je prie pour la paix dans mon être intérieur. Calme les tempêtes qui font parfois rage en moi, les voix du doute, les échos de l'inquiétude, le poids des responsabilités qui ne semblent pas s'apaiser même lorsque la journée se termine. Père, pose ta main sur mon cœur et calme-le comme tu as calmé la tempête sur la mer de Galilée. Parle, Seigneur, et que les vents et les vagues de mon âme obéissent. Murmure-moi les paroles que tu as dites un jour à tes disciples. Silence, tais-toi. Marc 4:39. Et que cette paix s'enracine au plus profond de mon cœur. Père, je te demande de garder mes rêves. Protège mon subconscient, mes pensées, mon imagination pendant mon sommeil. Ne laisse aucun cauchemar troubler mon repos, aucune peur envahir mon esprit, aucune obscurité pénétrer les portes de mon sommeil. Au contraire, remplis mes rêves de rappels de tes promesses, de visions d'espoir, de symboles de ton amour. Que mes nuits soient remplies de restauration et non de trouble. Que mon âme s'éveille demain rafraîchie et renouvelée, et non fatiguée et accablée. Dieu, je sais que beaucoup de ceux qui prient avec moi ce soir portent de lourds fardeaux. Certains se couchent avec des soucis financiers qui pèsent sur leur cœur. D'autres sont troublés par des relations brisées ou des conflits qui semblent sans issue. Certains sont confrontés à la maladie, dans leur propre corps ou dans celui de leurs proches. Et certains ressentent la douleur de la solitude, même lorsqu'ils sont entourés d'autres personnes. Pour chacun d'entre eux, Seigneur, je demande non seulement une protection physique, mais aussi une sérénité émotionnelle. Enveloppe-les de l'assurance qu'ils sont soutenus, aimés et en sécurité en toi. Seigneur, protège mon esprit des mensonges qui murmurent souvent plus fort la nuit. Des mensonges qui me disent que je ne suis pas assez bien. Des mensonges qui me disent que demain ne sera qu'une répétition des difficultés d'aujourd'hui. Des mensonges qui cherchent à me faire douter de ta bonté. Remplace ces mensonges par ta vérité. Murmure à mon esprit, je t'ai aimé d'un amour éternel. Jérémie 31:3. Rappelle-moi que tes plans pour moi sont des plans de prospérité et non de malheur, afin de me donner un espoir et un avenir. Jérémie 29:11. Que ces promesses résonnent plus fort que toutes mes peurs. Père, protège-moi de moi-même, des pensées agitées qui me volent ma paix, des regrets d'hier qui hantent mon cœur, des inquiétudes pour demain que je ne peux contrôler. Apprends-moi l'art sacré de l'abandon. Aide-moi à lâcher prise sur ce qui me dépasse et à me reposer dans ce qui est certain, que tu es Dieu et que tu es bon. Seigneur, je te demande la sérénité que toi seul peux donner. Non pas le calme temporaire des distractions, ni la paix superficielle de l'évitement, mais la sérénité profonde et inébranlable qui découle de la certitude que tu es aux commandes. La sérénité d'accepter ce que je ne peux pas changer, le courage d'affronter ce qui doit être affronté et la sagesse de discerner la différence. Père, j'élève vers toi les espaces silencieux de la nuit, ces moments où je m'allonge dans l'obscurité avec pour seule compagnie mes pensées. À ces heures-là, viens à ma rencontre par ta présence. Que ton esprit plane au-dessus de moi comme il l'a fait lors de la création, lorsque la terre était informe et vide, et que tu as mis de l'ordre dans le chaos. Mets de l'ordre dans mon esprit, de la paix dans mon cœur et de la lumière dans mon âme. Dieu, je prie également pour une protection au-delà des murs de cette maison, pour les voisins qui pourraient être en difficulté cette nuit.
Pour les familles de toute la ville qui font face à la peur, à la violence ou à l'incertitude. Étends ta main sur eux aussi. Que tes anges ne se contentent pas de garder ma maison, mais se répandent dans les rues, apportant la paix là où règne l'agitation, la sécurité là où règne le danger et le réconfort, là où règne la tristesse. Seigneur, veille sur cette nation et sur le monde. À une époque où les nouvelles sont souvent source d'anxiété, guerre, conflits, catastrophes, je choisis de placer ma confiance non pas dans les pouvoirs humains, mais en toi, le roi des rois. Protège ceux qui ne peuvent se protéger eux-mêmes, réconforte ceux qui ont été déplacés, abrite les sans-abri, nourrit ceux qui ont faim et guérit ceux qui ont le cœur brisé. Et Père, alors que je prie pour ta protection ce soir, je me souviens que la véritable protection ne signifie pas l'absence de tempête, mais la présence d'un sauveur au milieu d'elle. Shadrach, Meshach et Abednego n'ont pas été préservés du feu, mais tu étais avec eux dans le feu. Daniel 3, 25. Daniel n'a pas été épargné de la fosse aux lions, mais tu as fermé la gueule des lions. Daniel 6, 22. Seigneur, je sais que la vie apportera des défis, mais je demande que chaque fois que des épreuves surviendront, ta présence soit mon bouclier, mon réconfort et ma délivrance. Père céleste, je prie pour ces âmes agitées qui écoutent ce soir, dont l'esprit est devenu le théâtre d'une bataille contre l'anxiété. Permets-leur de ressentir le soulagement qui vient lorsque les fardeaux sont déposés à tes pieds. Permets-leur de trouver la sérénité de Philippiens 4 et 6, 7. Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes circonstances, par la prière et la supplication, avec des actions de grâce, présentez vos requêtes à Dieu. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Que cette paix soit leur réalité ce soir. Dieu, j'invite ton esprit à remplir chaque souffle de cette maison. Que l'air même soit plus léger grâce à ta présence. Que le rire jaillisse même dans le silence, alors que les cœurs reposent en sécurité. Que les murs ne résonnent pas de peur, mais de la certitude que cette maison est celle où habite le Seigneur. Alors que je m'apprête à fermer les yeux, je te demande de me protéger pendant la nuit. Que la lumière du matin me trouve restauré, prêt à affronter une nouvelle journée, non pas avec ma force, mais avec la tienne. Que ma famille se réveille renouvelée, unie et reconnaissante pour ta bonté. Que chaque rêve nous rappelle tes promesses et que chaque réveil soit une nouvelle occasion de marcher dans ta volonté. Seigneur, je termine cette prière de supplication par une demande simple mais profonde. Reste avec nous. Ne pars pas quand je dis Amen. Que cette maison, cette famille, ce cœur reste sous ta protection tout au long de la nuit. Car tu es mon refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui j'ai confiance. Amen. Père céleste, alors que la nuit avance et que le poids des défis de la vie pèse sur mon cœur, je me présente à nouveau devant toi, non seulement avec gratitude et repentance, non seulement pour rechercher ta protection et ta paix, mais aussi pour ancrer mon âme dans la foi. Une foi qui résiste aux tempêtes, une foi qui voit au-delà du visible, une foi qui repose sur tes promesses inébranlables. Seigneur, tu connais les fardeaux que je porte. Tu connais les luttes qui me font parfois me sentir petit et impuissant. Le monde extérieur peut être dur. Les responsabilités deviennent lourdes. Les relations apportent de la douleur. Et des problèmes inattendus surgissent comme des vagues trop hautes pour que je puisse les escalader. Pourtant, Père, ce soir, je choisis de ne pas fixer mon regard sur les vagues, mais sur celui qui marche dessus. Tout comme Pierre, tremblant dans le vent, a levé les yeux vers toi et a trouvé la force. Matthieu 14, 29, 31. Moi aussi, je lève les yeux ce soir et je dis, Seigneur, sauve-moi. Renforce ma foi lorsque les doutes menacent de me submerger. Ta parole m'assure dans Jean 16, 33. Dans ce monde, vous aurez des tribulations. Mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Ces paroles me rappellent que l'affliction n'est pas la fin de l'histoire. La douleur que je ressens ne définit pas mon avenir. Les revers que je subis ne sont pas le dernier chapitre. Car toi, Seigneur Jésus,
tu as déjà vaincu. Et si tu es en moi, alors je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Romains 8, 37. Père, je confesse que parfois les afflictions fatiguent mon cœur. Il y a des nuits où je me demande comment se déroulera demain, où les factures, les conflits ou les problèmes de santé menacent ma paix. Mais ce soir, je déclare, mon espoir n'est pas dans les circonstances, mais en Christ. Ma sécurité n'est pas dans mes comptes bancaires, mais en celui qui possède toutes choses. Ma force n'est pas dans mes capacités, mais dans l'Esprit qui me donne la puissance. Seigneur, apprends-moi à voir l'affliction, non pas comme une punition, mais comme un lieu où la foi est affinée. Ta parole dit dans 1 Pierre 1, 6, 7. Il est possible que vous ayez à souffrir pendant un peu de temps à cause de diverses épreuves. Elles sont venues afin que l'authenticité de votre foi, qui a plus de valeur que l'or, qui périt même s'il est raffiné par le feu, puisse aboutir à la louange, à la gloire et à l'honneur lorsque Jésus-Christ sera révélé. Ce soir, Seigneur, je t'abandonne même ma souffrance. Utilise-la non pas pour me briser, mais pour me façonner. Utilise-la non pas pour me détruire, mais pour m'approfondir. Dieu, je prie pour recevoir le don de l'endurance. Non pas l'endurance froide de quelqu'un qui se contente de survivre, mais l'endurance vivante de celui qui prospère dans l'esprit. Fortifie-moi pour porter ma croix chaque jour, sachant que tu as porté la croix la plus lourde pour moi. Donne-moi la force de courir avec persévérance la course qui m'est proposée, en fixant mes yeux sur Jésus, l'auteur et le perfectionneur de ma foi. Hébreux 12, 1, 2. Seigneur, j'élève ma voix non seulement pour moi-même, mais aussi pour ceux qui se sentent écrasés par l'affliction ce soir. Pour la mère célibataire qui s'inquiète de l'avenir de ses enfants. Pour l'homme qui se sent écrasé par le poids des difficultés financières. Pour les personnes âgées qui restent éveillées dans la solitude. Pour les malades qui se demandent s'ils guériront. Pour ceux qui sont en deuil et qui ne peuvent retenir leurs larmes. Seigneur, insuffle du courage à chacun d'eux. Chuchote de l'espoir à chacun d'eux. Rappelle à chacun d'eux que tu es proche et que rien ne peut nous séparer de l'amour du Christ, ni les difficultés, ni les épreuves, ni la persécution, ni la famine, ni le danger, ni l'épée. Romains 8, 35-39. Père céleste, remplis mon cœur ce soir de l'espoir que demain ne sera pas défini par les difficultés d'aujourd'hui. Rappelle-moi que ta miséricorde se renouvelle chaque matin. Lamentation 3, 23. Quand je me réveillerai, ne me laisse pas sombrer dans le désespoir, mais dans une grâce nouvelle. Quand je me lèverai, ne me laisse pas porter les fardeaux d'hier, mais entre dans la force que tu me donnes pour un nouveau jour. Seigneur, accorde-moi une foi qui ne s'effondre pas sous la pression, une espérance qui ne s'estompe pas dans les ténèbres, et un amour qui ne se refroidit pas lorsqu'il est mis à l'épreuve. Permets-moi d'être enraciné et fondé dans ton amour, afin que lorsque les tempêtes viendront, je reste debout comme un arbre planté près d'un cours d'eau, dont les feuilles ne se flétrissent pas et qui porte du fruit en saison. Psaume 1, 3. Père, je prie pour la victoire, non pas celle que le monde mesure par les applaudissements ou les réalisations, mais la victoire d'une âme qui repose en toi. La victoire sur la peur, la victoire sur la tentation, la victoire sur le désespoir. La victoire sur les mensonges de l'ennemi. La victoire de savoir que Christ vit en moi et que son esprit me donne la force de tout faire par celui qui me fortifie. Philippiens 4, 13. Seigneur Jésus, rappelle-moi que la croix était déjà ma victoire, que la mort a été vaincue, que la tombe a perdu son aiguillon et que la puissance de la résurrection coule en moi grâce à toi. Lorsque je serai confronté aux défis de demain, aide-moi à me souvenir que la plus grande bataille a déjà été gagnée. Dieu, je te demande cette nuit la force spirituelle, la force de croire quand tout semble incertain, la force de prier quand mes mots semblent faibles, la force de tenir bon quand j'ai envie d'abandonner, la force de faire confiance quand je ne vois pas le chemin à suivre, la force qui ne vient pas de moi, mais de ton esprit qui habite en moi. Père, je lève les mains en signe d'abandon, mais je lève mon cœur avec confiance.
car je sais que tu es capable de faire infiniment plus que tout ce que je demande ou imagine, selon ta puissance qui agit en moi. Éphésiens 3:20. Que cette puissance me soutienne, que cette puissance me renouvelle, que cette puissance me porte vers demain avec courage et paix. Seigneur, que cette nuit ne s'achève pas dans la crainte de ce que demain pourrait apporter, mais dans l'espoir de ce que tu feras. Remplis mon esprit de l'assurance que quoi qu'il arrive, tu seras avec moi. Comme tu l'as promis dans Ésaïe 41:10, ne crains rien, car je suis avec toi. Ne t'effraie pas, car je suis ton Dieu. Je te fortifierai, je t'aiderai, je te soutiendrai de ma main droite juste. Ce soir, je m'accroche à cette promesse et je m'endors en paix, sachant que la main qui me tient est plus forte que les forces qui s'opposent à moi. Dieu notre Père, donne-moi la foi d'Abraham, qui a cru même lorsque l'espoir semblait impossible. Donne-moi la persévérance de Job, qui, au milieu de ses pertes, a déclaré « Je sais que mon Rédempteur est vivant ». Donne-moi le courage de David, qui a affronté des géants non pas avec une épée ou une lance, mais au nom du Seigneur Tout-Puissant. Que mon cœur soit façonné par ces exemples, afin que lorsque les combats de demain viendront, je les affronte non pas avec crainte, mais avec foi. Père céleste, fais que mes nuits deviennent un sanctuaire d'espoir, où la foi est renouvelée et où le courage renaît. Que chaque affliction devienne une occasion de prouver que ta grâce est suffisante et que ta puissance s'accomplit dans la faiblesse. 2 Corinthiens 12:9. Ce soir, je confesse ma faiblesse, mais je confesse aussi ma confiance. Tu es fort et ta force me suffit. Seigneur Jésus, je me souviens que tu as prié pour Pierre, afin que sa foi ne défaille pas. Luc 22:32. Ce soir, je crois que tu pries aussi pour moi, intercédant à la droite du Père. Et parce que tu intercèdes, je sais que je ne serai pas abandonné, je ne serai pas vaincu, je ne serai pas abandonné. Ma foi peut vaciller, mais elle ne s'éteindra pas. Et donc, Père, je te demande ce soir de sceller mon cœur avec la paix, de revêtir mon esprit d'espoir et de remplir mon âme de force. Laisse-moi m'endormir non pas comme un vaincu, mais comme quelqu'un qui repose dans la victoire. Laisse-moi fermer les yeux, non pas avec crainte, mais avec l'espoir d'un nouveau jour. Laisse-moi me réveiller demain, non pas avec crainte, mais avec une foi renouvelée pour affronter ce qui m'attend. Seigneur, je termine cette prière ce soir par la déclaration du psaume 27:1. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? En vérité, avec toi à mes côtés, je n'ai rien à craindre. Amen. Père céleste, alors que la nuit s'apaise et que le monde semble ralentir, mon cœur ne peut rester silencieux. Car je sais qu'au-delà des murs de ma maison, d'innombrables vies portent des fardeaux plus lourds que les mots ne peuvent le décrire. Ce soir, Seigneur, je ne viens pas seulement avec des requêtes pour moi-même et ma famille, mais je me tiens en intercesseur pour ceux qui sont fatigués, blessés et brisés. Ta parole nous appelle à prier les uns pour les autres. Jacques 5:16. Et c'est pourquoi j'élève ma voix pour tous ceux qui ne trouvent peut-être pas la force de prier pour eux-mêmes. Seigneur, je me souviens des malades ce soir, ceux qui sont alités à l'hôpital, entourés de machines et du bruit des moniteurs, ceux qui attendent anxieusement les résultats d'examen qui pourraient tout changer, ceux qui, chez eux, endurent la douleur en silence, essayant de rester forts pour leur famille. Père, tu es Jéhovah Rapha, le Seigneur qui guérit. Étends ta main guérissante ce soir. Restaure les corps affaiblis par la maladie. Calme les cœurs anxieux et rappelle à chaque patient qu'il n'est pas oublié. Comme le déclare le psaume 103:3, tu es le Dieu qui pardonne tous les péchés et guérit toutes les maladies. Que cette vérité se manifeste dans les vies ce soir. Je prie pour les personnes âgées qui ressentent non seulement la douleur de l'âge, mais aussi celle de la solitude. Beaucoup sont assis dans des chambres silencieuses, leurs histoires ignorées, leurs mains aspirant à tenir celles de leurs proches. Père, sois leur compagnon dans la nuit. Chuchote-leur qu'ils sont toujours précieux
toujours vus, toujours aimés de toi. Envoie des personnes qui leur apporteront du réconfort et honoreront leur vie avec dignité. Qu'ils s'endorment ce soir, non pas avec des larmes d'abandon, mais avec la douce assurance que tu ne les abandonneras jamais et ne les délaisseras jamais. Dieu, j'intercède pour ceux qui sont dans le deuil, pour la mère qui a perdu son enfant et qui sent ses bras douloureusement vides, pour le conjoint qui se couche seul dans son lit, se souvenant de la chaleur d'un partenaire qui n'est plus là, pour la famille réunie autour d'une table avec une chaise qui restera à jamais vide. Seigneur Jésus, tu es l'homme de douleur, familier de la souffrance. Tu as pleuré devant le tombeau de Lazare, et tu comprends donc chaque larme que nous versons. Réconforte ceux qui sont dans le deuil ce soir, en leur promettant que, heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés. Matthieu 5,4. Enveloppe-les de ta présence comme d'une douce couverture, et laisse-les se reposer dans l'espoir d'une réunion éternelle dans ton royaume. Père, je me souviens de ceux qui sont perdus ce soir, non seulement physiquement, mais aussi spirituellement. Beaucoup errent sans but, poursuivant ce qui ne peut les satisfaire, croyant à des mensonges qui les éloignent de toi. Certains sont pris au piège dans des addictions qui enchaînent leur âme, d'autres dans une obscurité si profonde qu'ils ne peuvent voir la lumière de l'espoir. Seigneur, brise ces chaînes ce soir. Ouvre les portes de la prison de l'addiction, du désespoir et de la tromperie. Que les égarés entendent ta voix les appeler à rentrer à la maison, tout comme le Père a accueilli le Fils prodigue à bras ouverts. Rappelle-leur qu'il n'est jamais trop tard pour revenir, jamais trop tard pour être embrassé par ta miséricorde. J'intercède, Seigneur, pour les familles déchirées par les conflits, pour les parents séparés de leurs enfants, pour les frères et sœurs qui ne se parlent plus, pour les couples dont l'amour s'est refroidi. Guéris les blessures causées par les malentendus. Adoucis les cœurs endurcis par l'orgueil. Que le pardon coule là où l'amertume a pris racine. Car tu es le Dieu qui réconcilie, qui ramène le cœur des pères vers leurs enfants et le cœur des enfants vers leurs pères. Malachie 4,6. Ce soir, que les foyers brisés commencent à goûter à la douceur de la réconciliation. Seigneur, je te présente ceux qui sont pauvres, qui luttent pour joindre les deux bouts. Les parents qui sautent des repas pour que leurs enfants puissent manger. Les familles qui vivent dans l'angoisse des factures impayées et d'un avenir incertain. Père, pourvois à leurs besoins. Ouvre-leur des portes. Envoie-leur des ressources et des cœurs généreux qui répondront à leurs besoins. Rappelle-leur ta promesse dans Philippiens 4,19. Et mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon la richesse de sa gloire en Jésus-Christ. Qu'ils se réveillent demain avec une provision inattendue, suffisante pour fortifier leur foi et alléger leur fardeau. Je prie pour les sans-abri ce soir, ceux qui n'ont pas de refuge, alors que le froid de la nuit les accable. Seigneur, sois leur refuge. Entoure-les de chaleur, de sécurité et de dignité. Conduis-les vers des mains prêtes à les aider, vers des portes ouvertes qui leur offrent non seulement un abri, mais aussi l'espoir d'un nouveau départ. Qu'ils sachent que même si la société les ignore, tu les vois et tu les aimes d'un amour éternel. Père, je prie pour ceux qui luttent silencieusement contre la dépression, l'anxiété et les tourments intérieurs. Pour l'homme qui affiche un sourire en public, mais qui s'effondre en larmes derrière des portes closes. Pour la femme qui vaque à ses occupations quotidiennes, mais qui se sent engourdie à l'intérieur. Pour le jeune adulte accablé par les attentes, qui ne sait pas si demain vaut la peine d'être affronté. Seigneur, insuffle la vie dans leur esprit. Remplace le désespoir par l'espoir, les ténèbres par la lumière, la lourdeur par le vêtement de la louange. Rappelle-leur que le Seigneur est proche de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34, 18. Fais-leur ressentir cette proximité ce soir. Seigneur, j'intercède pour les enfants du monde entier, ceux qui sont orphelins, maltraités, négligés, élevés dans des environnements violents. Protège leur innocence, garde leur cœur et envoie-leur des personnes qui les aimeront comme tu les aimes. Qu'aucun enfant ne se sente mal aimé ce soir. Que les anges les entourent avec soin.
et que ton esprit murmure à leurs jeunes âmes qu'elles ont de la valeur et de la dignité. Je prie également pour les dirigeants, les enseignants, les médecins et les soignants, ceux qui passent leur journée à servir les autres, souvent au prix de grands sacrifices personnels. Renouvelle leurs forces. Fais-leur sentir qu'ils sont appréciés. Et là où ils se sentent invisibles, rappelle-leur que toi, qui vois dans le secret, tu les récompenserais ouvertement. Père, ce soir, je prie tout particulièrement pour le salut des âmes, pour ceux qui ont entendu ton nom, mais n'ont jamais rencontré ta grâce, pour ceux qui se sont détournés de la foi, blessés ou endurcis par la vie, pour ceux qui se moquent de ce qu'ils ne comprennent pas encore. Seigneur, ouvre leurs yeux pour qu'ils voient, leurs oreilles pour qu'ils entendent, et leur cœur pour qu'ils reçoivent. Que le renouveau commence dans les familles, dans les quartiers, dans les nations. Que le salut coule comme un fleuve, apportant la vie là où il y avait la sécheresse. Dieu, je prie pour les églises du monde entier, dont beaucoup sont confrontés à la persécution, à la pénurie ou à la division. Fortifie ton corps, Seigneur. Rends les croyants audacieux dans la foi, unis dans l'amour et fermes dans l'espérance. Que la lumière du Christ brille dans les endroits les plus sombres et que ta parole se répande comme un feu dans les cœurs assoiffés de vérité. Seigneur Jésus, tu as porté la croix non seulement pour moi, mais pour le monde entier. C'est pourquoi, ce soir, j'intercède pour ce monde. Pour les guerres qui apportent la destruction, apporte la paix. Pour les régions frappées par des catastrophes, apporte le secours. Pour les gouvernements pris au piège de la corruption, apporte la justice. Pour les communautés remplies de haine, apporte la réconciliation. Que ton règne vienne et que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Père céleste, alors que je t'adresse ces intercessions, je le fais avec compassion, mais aussi avec confiance. Car je sais que tu es le Dieu qui écoute. Tu es le berger qui laisse les 99 pour chercher la seule qui s'est égarée. Tu es le consolateur qui s'assoit aux côtés de ceux qui pleurent. Tu es le guérisseur qui touche ceux qui sont brisés. Tu es le sauveur qui sauve ceux qui sont perdus. Et ainsi, je me repose ce soir, non pas parce que le monde est exempt de douleur, mais parce que je connais celui qui tient le monde entre ses mains. Je me repose non pas parce que chaque prière est immédiatement exaucée, mais parce que je crois que chaque prière est entendue. Je me repose non pas parce que les ténèbres ont disparu, mais parce que je sais que la lumière l'emporte toujours. Père, que cette intercession s'élève comme de l'encens devant ton trône. Et tandis qu'elle s'élève, que les bénédictions descendent. Guéris les malades. Réconforte ceux qui sont dans le deuil. Sauve ceux qui sont perdus. Fortifie ceux qui sont fatigués. Pourvois aux besoins des nécessiteux. Protège les vulnérables. Restaure ceux qui sont brisés. Et que ton nom soit glorifié à travers chaque histoire de transformation. Au nom précieux de Jésus, l'espoir des nations, je prie. Amen. Père céleste, alors que cette prière touche à sa fin et que la nuit m'enveloppe de son calme, je m'arrête une fois de plus pour laisser déborder ma gratitude. Ce soir, je ne veux rien garder pour moi. Chaque inquiétude, chaque requête, chaque confession, chaque intercession, je les ai déposées devant toi. Et maintenant, Seigneur, je veux terminer cette journée avec une action de grâce si profonde qu'elle touche le cœur même de mon être. Merci, Père, pour le cadeau de cette journée. Même si elle a été remplie d'épreuves, même si des larmes ont coulé, même si des déceptions sont survenues, je te remercie quand même, car tu étais présent à chaque instant. Merci pour les rires qui m'ont rappelé la joie, pour les défis qui m'ont rappelé ma dépendance envers toi, pour les moments de calme qui m'ont rappelé ta proximité. Merci, Seigneur, de m'avoir tenu la main à chaque instant. Père, je te consacre cette journée. Chaque choix que j'ai fait, chaque pas que j'ai franchi, chaque mot que j'ai prononcé, je les place tous sur l'autel de ta miséricorde. Là où j'ai échoué, couvre-moi de ta grâce. Là où j'ai réussi, reçois la gloire. Là où je me suis tu,
rachète même les moments que j'ai manqués. Rien de cette journée n'est perdu entre tes mains. Romains 8, 28 promet que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Ce soir, je m'abandonne à cette vérité, croyant que même les morceaux de cette journée qui semblent brisés seront tissés dans un dessin plus grand par tes mains aimantes. Seigneur, je t'offre non seulement cette journée, mais toute ma vie, une fois de plus. Je te consacre mes pensées, mes désirs, mes projets pour demain, mes rêves pour l'avenir. Que mon cœur soit entièrement à toi, que rien en moi ne soit divisé. Je ne veux pas vivre à moitié, Père. Je veux que ma vie soit un sacrifice vivant, saint et agréable à tes yeux. Romains 12, 1. Je te loue, Seigneur, pour les œuvres de tes mains, pour la création qui m'entoure, les étoiles qui brillent dans le ciel nocturne, la lune qui reflète ton ordre, le souffle dans mes poumons qui témoigne de ton esprit qui me soutient. Je te loue pour les miracles invisibles, l'accident de voiture qui n'a pas eu lieu, la maladie qui ne m'a pas emporté, le désespoir qui ne m'a pas submergé. Je te loue pour ta protection, ta provision, tes promesses qui ne manquent jamais. Père, j'élève mon cœur en adoration. Non pas une adoration basée sur des sentiments, mais une adoration enracinée dans la vérité. Car tu es digne en tout temps, quand le soleil brille et quand la pluie tombe, quand le cœur se réjouit et quand l'âme est lourde. Mes circonstances changent, mais ta dignité reste la même. Et donc, ce soir je dis, bénis le Seigneur, ô mon âme, et n'oublie pas tous ses bienfaits. Psaume 103, 2. Seigneur, alors que je repense à cette journée, je regarde aussi vers l'avenir avec espoir. Je ne sais pas ce que demain me réserve, mais toi, tu le sais. Je me repose dans l'assurance que, quoi que demain m'apporte, tu marcheras avec moi à travers cela. Je demande une transformation continue, et non pas seulement momentanée. Change mon cœur jour après jour. Apprends-moi à aimer plus profondément, à pardonner plus rapidement, à faire davantage confiance, à servir plus fidèlement. Je pense à tant de personnes, Seigneur, qui en 2025 sont accablées par le rythme de la vie, le bruit des exigences constantes et le poids d'un monde rempli d'incertitudes. Des personnes qui se réveillent déjà fatiguées, qui se couchent avec l'esprit en ébullition, qui se sentent prises dans des cycles dont elles ne peuvent s'échapper. Ce soir, je prie pour que tu nous apprennes à vivre différemment, à vivre dans l'abandon, sans lutter, dans l'espoir, sans désespoir, dans la paix, sans anxiété. Père, aide-moi à me souvenir que la vie ne se résume pas aux délais professionnels, aux factures et aux routines. Aide-moi à voir le sacré dans l'ordinaire, la beauté d'une conversation avec un être cher, la bénédiction d'un repas sur la table, le miracle d'un jour de plus vécu en ta présence. Trop souvent, Seigneur, je néglige les trésors cachés à la vue de tous. Pardonne-moi de passer à côté des cadeaux que tu places devant moi. Dieu, je pense à l'homme ou à la femme qui, ce soir, a le sentiment d'avoir gâché sa journée, peut-être dans la colère, la distraction ou le regret. Rappelle-leur, Seigneur, que ta grâce rend toute chose nouvelle. Demain ne sera pas nécessairement une répétition d'aujourd'hui. Rappelle-leur qu'aucun échec n'est définitif lorsqu'il est placé au pied de la croix. Seigneur, je prie aussi pour ceux qui terminent leur journée en se sentant invisibles. La mère qui a travaillé sans relâche mais qui se sent méconnue. Le père qui porte un fardeau silencieux mais qui ne peut exprimer ses craintes. L'enfant adulte qui s'occupe de ses parents vieillissants, se sentant épuisé mais ignoré. Le célibataire qui aspire à la compagnie, se demandant si on se souvient de lui. Père, rappelle à chaque cœur qu'ils sont profondément connus de toi. Le psaume 139, 1 dit « Tu m'as sondé, Seigneur, et tu me connais ». Que cette vérité résonne dans leur âme ce soir. Père, je te consacre mes relations. Guéris ce qui est brisé, approfondis ce qui est superficiel, renforce ce qui est fragile. Que mes interactions de demain soient marquées par la patience, la gentillesse et l'humilité. Apprends-moi à aimer comme Christ a aimé, de manière sacrificielle, inconditionnelle
et avec une grâce qui ne tient pas compte des fautes. Seigneur Jésus, alors que je me prépare à dormir, je me souviens de tes paroles dans Jean 15:5. Je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Ce soir, je réaffirme ma dépendance envers toi. Sans toi, je suis vide. Avec toi, je peux m'épanouir. Que ma vie porte des fruits qui durent, et non des fruits qui se fanent au gré des vents du temps. Père, que cette nuit soit un sceau sacré sur cette journée, un rappel que chaque lever et chaque coucher de soleil t'appartiennent, une déclaration que ma confiance est en toi et non en moi-même, un engagement que demain, je me lèverai non pas pour courir après des choses éphémères, mais pour marcher au rythme de ton esprit. Et ainsi, Seigneur, je termine cette prière par une déclaration de foi. Je crois que tu es mon refuge et ma force. Je crois que ton amour est plus fort que mes peurs. Je crois que ta grâce suffit à toute faiblesse. Je crois que demain apportera de nouvelles miséricordes et que rien dans toute la création ne peut me séparer de l'amour de Dieu qui est en Jésus-Christ mon Seigneur. Ce soir, je m'endors en paix. Je me libère de tout poids, de toute inquiétude, de toute tâche inachevée. Je choisis de me reposer, car je sais que pendant que je dors, tu ne somnoles ni ne dors. Tu veilles, tu agis, tu soutiens. Seigneur, que celui qui écoute cette prière ferme les yeux avec un cœur apaisé. Fais-lui savoir qu'il est aimé au-delà de toute mesure, tenu par des mains éternelles et guidé par un berger fidèle. Et alors qu'il s'endort, que cette vérité garde son âme. Il n'est jamais seul. Mes derniers mots ce soir, Seigneur, sont simples mais forts. Je suis à toi maintenant et pour toujours. Ma vie, ma maison, mon avenir, tout appartient. Amen.